Já, góðan daginn. Komið sæl aftur. Það sem ég ætla að gera núna, ég ætla að halda eins áfram þessum frávar horfið í síðasta myndbandi, þess að vorum að tala um textaskrár, og tengja það við það sem að heitir exception handling á ensku, eða meðhandlun frábrigða. Exception er frábrigði. Og hvað í ósköpunum er það? Já, það vill svo til að í keyrsluforrita geta komið upp ýmiss konar villur og við þurfum einhvern veginn að geta brugðist við þessum villum, þannig að við viljum kannski ekki að forrit sé að koma með einhverja undarlegar villumeldingar til notandans eða forritið hætti óvænt keyrslu vegna þess að fær ekki inntak af einhverju tilteknu tægi inn eins og búist við. Þannig að það er ýmislegt sem getur komið upp við keyrsluforrits og við þurfum að geta brugðist við því. Og í Python og reyndar öðrum forritunarmálum er þetta að nota ákveðin forritunarstrúktúr sem heitir sem sagt exception handling. Og við skulum bara demba okkur strax í dæmi um notkun á svona exception handling eða meðhöndlun frábrigða. Hér er forritið frá því í síðasta myndbandi, þar sem ég var að lesa skrá og skrifa lesa skrá línu fyrir línu og skrifa út sérhverja línu forritinu. Úr skránu segi ég. Og ég var líka reyndar að skrifa út í skrá, en við skulum bara taka það hérna burt núna. Við ætlum ekki að skrifa út í neina skrá. Þannig að höfum þetta bara svona. Og þetta fall okkar heitir bara hérna readfile. Það tekur inn ekkert out-object hérna, við höfum ekki áhuga á því. Við höfum ekki að skrifa hér mitt út í þetta file-object, í out-object. Eitt sem að ég reyndi að tek eftir núna sem ég raunverulega gleymdi í síðasta meginbandi var það, og það er góð venja, það er að loka skránni. Þannig að hér hefur verið eðlilegt að segja fileObject.close, að loka skránni hérna í lokin. Að ég opna þarna hérna með þessu OpenFile falli og þá er eðlilegt að loka henni líka þegar ég er búin að nota hana hér inn í readfile. Ef við ekki bara sjá hvort þetta keyrur og eftir þessa breytingu. Þetta hét hérna data.txt. Jú, þetta keyrir hérna. Hérna fæ ég first line, second line, third line og fourth line. Og bara til upprifjunar, þetta voru gögnin mín úr skránni, first line, second line, third line og fourth line, og hérna voru einhver space á milli sem að við strippum með mitt út með því að nota strip fallið hér. Nú, gerum ráð fyrir því að við ætlum að bjóða núna notandanum upp á það að skrifa út tiltekna línu í skránni. Þannig að það er ekki bara þannig að notandan eigi að slá inn að gefa okkur upp skráanafnið, heldur eitthvað línunúmer. Og við skulum bara eiga fall hérna, alltaf gott að eiga fall fyrir sérhver hlut. Ég ætla bara að taka þetta burtu hérna, þetta algoritma okkar frá því síðast. Og eigum þá eitthvað fall hérna sem heitir bara getLineNumber. Og þetta er eitthvað sem að notandinn mun slá inn, þannig að við getum sagt hér input enter a line number. Það sem við fáum tilbaka er strengur, er það ekki? Þannig að við getum sagt hér, og við viljum að þetta sé integer, þannig að algengar leiðin hjá okkur er að bara breyta þessum strengi í integer og fáum þá einhverja tölu hér tilbaka sem við viljum kalla bara line num, svona, og skilum því bara hérna tilbaka, return num, return þessi line num, svona. Þannig að þegar við erum búin að byggja notandan um skráanafnið, þá ætlum ég líka að byggja hann um línunúmerið, þá getur sagt line num, er sama sem niðurst þannig að því að kalla fallið get line number, svona.
Og í augnablikinu ætla ég ekki að nota það, ég ætla bara að sjá, við getum bara svona til að sjá hvað þetta virkar, ef ekki að prenta bara út line number hér. Sjáum hvað þetta virkar yfir höfuð hjá okkur. Keyri þetta hérna, enter file name, það er data text, enter line number, 10. Og hvað gerðist, það prentaðist út, sjáum það prentaðist út 10 hérna, áður en að línurnar úr skránni prentast út. Og við getum meiri séð vegna að ég er aðeins að einblýna á þessa virkni varandi line number í augnablikinu, þá ætlum ég bara að kommentera þetta hérna út. Þannig ég ætla ekki að opna skrann og lesa hana, þannig að núna ef ég keri þetta aftur, enter file-in, þá ætlum ég að slæða vissulega inn, svo einhverja línu hérna 10 og þá kemur bara einmitt 10 prentast út. Þannig að segir hún hérna að ég sé ekki að nota þetta fælni, þetta er unused variable, vegna þess að ég kommentara út þessa virkni og ég get svo sem líka kommentara þessa skrá hér, þessa setningu líka. Nú, hvað gerist ef að ég keiri þetta núna aftur? Takk ég eftir að ég get líka farið hérna niður í terminal og ítt á ör upp, gert það þannig. Ég slæði núna eitthvað sem er ekki tala. A, B bara. Sjáðu hvað gerist þá. Þá fæ ég value error frá Python tólkinu sem segir invalid literal for int with base 10. Sem sagt, það kemur villa í þessari línu þegar við erum að lesa line number. Vegna þess að ég sló ekki inn tölu, heldur streng, strengin A, B og strengin og strengnum A, B hérna er ekki hægt að, sem sagt, það kemur strengurinn AB úr þessu input kalli. Þeim streng er ekki hægt að breyta í integer. Þess vegna kemur villan upp. Og þetta er svona dæmiger villa sem getur komið upp í keyrslu forrits, það er að segja forritarinn gerir ráð fyrir því að notandinn slá inn gögnu einhver ákveðnu sniði, en notandinn slær inn eitthvað óvænt, eins og það gerist í þessu tilviki. Hvernig getum við brugðist við þessu? Jú, við getum notað það sem heitir try except. Það er að segja, ég get verið með try lykilorði hér. Try þýðir ég ætla að reyna að gera eitthvað. Og það sem ég ætla að reyna að gera er hér inni inndregið. Ég ætla að reyna að lesa frá notandanum eitthvað streng og breyta honum integer. Ef að eitthvað kemur upp, það er að segja að kemur upp exception og getur notað except lykilorðið, og þá þarf ég að tilgreina nafnið á exceptionin sem ég er að grípa, eins og það heitir, to catch an exception. Og ég sé það einmitt hér að hún heitir value error, þessi exception. Þannig að ég get sagt hér value error, except value error, það er að segja, ef að þessi tiltekna exception kemur upp þegar ég reyni að breyta string í integer, þá mun flæði forritsins flæða hingað í except hlutan og þá get ég brugðist við þessari villu á einhver tiltekin máta. Og segjum bara í þessu tilviki, þá ætli ég að skila bara nulli. Ef ekki bara skila nulli þá. Hvað gerist núna? Ef ég slægi inn 10, þá kemur 10 vissulega. Ef ég slægi inn AB, þá kemur 0 núna. Og takkið eftir því að það kemur engin villa eins og kom á þann. Þess að ég fekk villuna value error invalid literal for int with base 10. Ástæðan er svo að ég er búinn að segja hérna, ég er að nota try except klausu. Í try hlutanum þá er inndregið það sem ég ætla að reyna að gera. Ég er að reyna að breyta streng yfir í integer. Ef það tekst þá skilast viðkomandi integer tilbaka. Ef að það kemur upp villa við þessa umbreytingu þá hættir keyrslan í try blokkinni, þar að segja þetta return verður ekki framkvæmt vegna þess að kemur villa upp í þessari línu fyrir ofan og flæði forritsins fer niður í except hlutan
og þar skila ég nulli tilbaka ef þetta kemur upp. Og hver er þá tilgangur hjá mér með þessu? Tilgangur er sá að forritið hætti ekki bara keyrslu með villu, heldur bregst ég við villunni og læt forritið halda áfram keyrslu. Þannig að nú fæ ég þá 0 inn og gæti þá haldi áfram með það sem ég var raunverulega að gera, sem að var það að mig langaði til að prenta út tiltekna línu úr skránni. Þannig að ef við höldum afkommentir þetta sem ég var búin að kommentera hér áður, þá ætla ég núna að því ég les, nú þarf ég ekki að prenta þessa línu lengur, því ég les þessa skrá, þá ætla ég að senda inn line number. Vegna þess að í þessu falli read file, þá ætla ég bara að prenta út þessa tilteknu línu. Hvað þarf ég þá að gera til þess að breyta þessu? Read file tekur þá line number hérna. Og við þurfum með einhvern counter hérna, ef við ekki segja bara counter er sama sem 1. Og þá vil ég ekki prenta þessa línu í hverju einustu ítrun. Ég vil eingöngu prenta þegar að counterin minn er orðin jafn þessu línunúmeri sem ég hef áhuga á. Þannig að ef ég sem notandi slægin 5, þá ég prent út 5. línuna. Þannig að þá geti ég einfaldlega að lista þetta ekki með bara hérna if-setningu sem segir ef að line number sem að notandinn sló inn og ég sendi inn í þetta fall, ef hann er sama sem counterinn, þá prenta ég út línuna og hvað? Hætti þá bara að breyka úr þessari forlíki. En þess að þá veit ég að ég er búin að finna línuna og það er ekki þetta ítarlegt lengur. Já, hérna vantar mér tvípunkt. Ég prenta út línuna og breyka. Annars held ég bara áfram, þangað til að vonandi þetta línunúmer finnst, en ég verð að passa mig á því að counterin verður auðvitað að hækka. Ég sér hver í ítrunni í líkinu verði að segja að það ekki counter plus saman sem 1, hækka counterin. Svo prófa þetta. Filename er data.txt. Ég ætla að prenta út línunúmer 2. Sjá við, ég fæ second line hérna. Hvernig var data? Það var svona. First line, second, third og fourth. Keiri ég aftur. Ég ætla að brenta út línu 3. Úps, þannig að ég vill þessu. Glemdi að slá einn nafni á skránni. Það átti að vera data.txt. 3. Third line. Hvað gerist ef ég ger einhverja tóma vitleysu og ég slægi inn AB, CD? Nei, fyrirgefðu, fyrst er það data.txt, það er nafnið á skránni. Svo er það line number AB, CD. Það gerist bara ekki neitt. Já, er það ekki eiginlega akkur það sem ég vildi? Ég sló inn einhverja tóma vitleysu. Hvað þýðir það? Það þýðir það að get line fallið, það kemur upp value error hér, flæði forritsins fer í accept klausuna sem skila nulli, null kemur út í line number, ég sendi line number inn í read file fallið og þar er line 0 og þannig að line number er 0 segi, counterinn er 1 og þessi if setning verður aldrei trú. Vegna þess að line number hjá mér er 0 en counterin byrjar í einum. Og þá prentast aldrei út þessi lína. Ég vissulega ítra yfir hérna gögnina óþörfu. En línan sem að samsvara því línunúmer sem ég sendi inn prentast aldrei út. Og það er bara rétt vegna þess að
Þetta er ekkert línunúmer sem er leyfilegt. ABCD er ekki neitt línunúmer. Þannig ég fæ enga línu tilbaka. Þannig að þetta er bara eðlileg virkni. Þannig að þetta er svona lítið dæmi um villu meðhendlun með því að nota frábrigði og virknin eins og ég sagði er þannig að maður setur inn í træblokk þær setningar sem maður vill reyna to try ef að kemur upp exception í træblokkinni þá færist flæði forritsins yfir í except hlutan og ef að maður grípur viðkomandi exception sem er í þessu tilviki value error þá framkvæmis kóðin sem að er undir þeirri except klausu. Þannig að maður þarf raunverulega að passa sig á því að grípa réttu exceptionuna. Flæði forritsins fór hingað og skilaði nulli vegna þess að ég greip value error sem kom upp þegar ég reyni að breyta string í integer og strengurinn inni heldur ekki tölustafi.